spanne. Ze moge trekke en dat doon ze óngeveer ein 30. De bemanning inspectere en bie hun welbevinde hun ankerpermissie verliene óm hie in Echt-Zöstere te... Inspecteer de bemanning, heit hun welkom en vervolges zal hie veur... Hie bie ós van de Leer. Hoi jónges. Welkom. Sjeen muzikant. Kom, jao. Jao. Jao, zelf ouch. Fijn weer. Mer veer höbbe speciaal veur uch, geer wèt natuurlik det altied, eder jaor, hie es die vlag gehese weurt, 't Limburgs volksleed gespeuld weurt. Speciaal op 't Heerlens gedoon. Det höb geer allemaol kinne hure. Det waor de echte oorspronkelike Heerlens-Huilandse versie. Veer höbbe d'r gezeen wie veer ouch natuurlik mótte beginne. Neet mit de alaaf, höbbe veer nog neet gedoon. 't Euver de hoogtepunte van Heerle. Ich mót uch ierlik bekènne, in Heerle durve veer tenminste te vernuie. Ich mót uch zègke, ich bön benuid. Ich höb nog gein berich trökgekrege van de gemeinte. Ich han toen zelf mer d'r evenementekalender ingevöld en de activiteit van vanmiddig höb ich aangemeld. 't Antwoord van de gemeinte waor 't volgende: "Bedankt voor het aanmelden van uw evenement. Het evenement staat binnen een week in de gemeentekalender op de website. Heeft u vragen over uw evenement? Neem contact op met de afdeling communicatie." En dao zit 't probleem. En in der Politik ist es genauso wie im Weinkeller. Erst nach der Wahl weiß man, welche Flasche man gewählt hat. Dus laot uch mer verrasse, here wethouwers dao. Mer óm de wied, want in 't land van ózze tied stunt de palme in de rij. En wae is Santa Claus? D'r Thei van ós. Allez, voilà. Theo, 't geit waal los. Theo, verkiezinge bie ós. En de jeugdprinses. Oh, Gerry. Kiek, kiek, dan gaon ich mit, gaon op die foto, dao. Och, det kump. Welkom, de veerde kier is 't inmiddels. En hoop ouch 'n jubileum van te make mit uch. En die van ós die kinne rustig aansloete, hè. Ich höb bès waal gooj kaarte, mer ich höb bès waal gooj. Yummy! Jao, prinsepaar, 't is ein groeate eer det veer uch hie vandaag de vereinigingsmedaille moge ophange. En miene adjudant Rick, dae geit nog get angers aafstaon. Prins Ger, want dit kins se neet verfilme in ein foto. Dus kiek det ich neet euver de oere zak, hè. En dan ving ich det ich de prinses de medaille van de vereiniging maag ómgoeie. En mien Voeteleers! Good. Jao, en dan nog feliciteren. Oei, oei, det is zoe'n knappe prinses, huur ich. Nog ein, nog ein. Twee, det is. Voeteleers! Van de Stadse Samenleving van Amsterdam. En kiek ins waat ein sjiek stel hie steit. De bühne steit weer gans vol, mer ouch veur de bühne ein hiel effe op de receptie höbbe v'r al gezag det ze bienao, es ze ein bietje geweld hawwe, de receptie ónthoes hawwe kinne viere. Tief op de Nuujsjtad en dan weer zoe'n gegaeve moment 't prinsepaar. En daoveur weit v'r zeker det de vastelaovend op de Nuujsjtad ein geweldige vastelaovend zal gaon waere. V'r ooit ein jeugdprinsepaar gehad wo de naome zo mooi van biejein pasde. Det klink bienao wie ein gedich, Dirk en Derkje. En ze stónge ouch zo nevenein van die hermenie mit de prachtige naom Les Amis Réunis. Dus Nederland, det tösse de Nuujsjtad en Zöstere, det dao eine sleutel veur is en det det altied ope zal blieve. De sleutel. Moge zeen, allein mer goedlachse gezichte. De gezichte, de lach, wat zo bie de vastelaovend huurt. De lach van de clown, mer ouch de lach van de luuj die de vastelaovend op ein hele mooie meneer óngergaon. WK-finaliste van dit jaor. Vrieënde, sjok, 't leukste maedje van de stad. Ein gezóndj ministerkruk al drie kier róndj. Laot 't achterwaege, draad, draad, ouch in die hóngersnel neet taenge. Want es 't huns, lang 't hun niks aan de handj. Mer es 't landj, dan sjeelt 't maol en draad, draad, laot 't achterwaege, draad, draad, ouch in die hóngersnel neet taenge. Mer es 't landj, dan sjeelt 't maol en draad. Door elke bal joelt 'm de ganse, ganse zaal. Lèk 't neet, det sjeurt 't waal. En es d'r wiejer geit neet bie, dan zit d'r ederein noe hie. De vastelaovend is begós, de vastelaovend is begós. Ich zèk goojenaovend, Achtkarspelen! Ouch al zeen ós glazer laeg. Straatsburg. Door 't vet van aaf, mer de aovend weurt 't nach. Zoe'n vastelaovend, det is mer snel dan gedaon. 't Woort beter te zwiege en de lampe pitsje aan. Mer ich wil nog get blieve, ich wil nog lang neet hie vandaan. Hey, hey! Ouch al zeen ós glazer laeg en ouch al bön ich op weg. Ich wil blieve, ich wil blieve. En ouch al wuuert hie de confetti door de boetedeur geveeg. Ich wil blieve. Links. En ich slaag de deur vlug aope, dus d'r staat d'r herm in. Ich gaon nog lang neet slaope, ich höb nog get nachte bie. Glazer laeg, en ouch al bön ich noe op weg. Ich wil blieve, ich wil blieve. En ouch al wuuert hie de confetti door de boetedeur geveeg. Ich wil blieve, laot mich blieve, hie vanaovend hie bie dich. Wil ich hie zeen, rechts, links, ich wil hie zeen. Veer zaten en veer nieke hie de moeite aan. Wil ich d'r bie zeen. Ich wol zègke, mit z'n alle, kom op! Nae, nae, det geit harder, det geit harder. Kom op! Ein, twee, drie. Ich wil blieve. En ouch al wuuert hie de confetti door de boetedeur geveeg. Ich wil blieve, laot mich blieve, hie vanaovend hie bie dich. Laot mich blieve, ich wil blieve, ich wil blieve, laot mich blieve, ich wil blieve hie vanaovend. Al is de vastelaovend aovend, ich wil blieve hie vanaovend hie bie dich. Goeienaovend! Tjoes. In die tweede. Kóm die glazer door, jónges, in die glazer! Kóm op die glazer en zing mit ós mit. De veuls al metein det d'r stemming in zit. Rechts, links, rechts, links. Lekker. Op noeats bön ich door de waek. De geus aan 't pilske, de beleefde geus aan. D'r speelt de meziek, 't sjoeal leet 't taenge. Glazer! Kóm op die glazer en zing mit ós mit. De veuls al metein det d'r stemming in zit. Geveeg mit z'n alle. Glazer omhoog. Glazer omhoog. gedach. Mer es ich trök wil, zit 411. Dan wil zie dök dit bendje van mich zelf op 'n zaak zuster. Oh, hey, hoi, oh, die zien we niet. Ich vier uch allemaol het oor geweest. Is dat te laat? Wie laat je dat je doet?